Yetu ni ati mubunge wa South Imenti, Ndagitari Shadrack Mwiti, ariuga amwe na kwithira athurirwe na kiama kia Jubilee, we na kugwata mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nontu ni kurita ngugi na gicigo giaki kigunikite. Akiaria kiwenyani bwa mbasari, Mwiti augite akaigika Kithure Kindiki mwanka muthia akiromba asiasa kwithira bagika siasa nthi bambe baritire akari ngugi. Mwandiki wetu wa ndeto Mutugi Kare na twambiririe na riboti iu. Akiaria mujumbe wa South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti, kagitene karia kuruguragia kigina kia mbasari kia mung'ana jwa ciringi milioni 36.6, na augite wa rutere rwa thirikari ni kiria akuga no thirikari iu ikumwa mirandi ya witi na mbere, na akiuga guti mutongeria ungi thaa iji umba gutegera gicigo mbunge ki. I was elected through a Jubilee ticket, the Azimio, but when I went to parliament, I joined the government, and I'm in the government because it is only that government that will give me resources to bring to you. Mambo ya siasa tuweke kando, mimi siongei siasa, mlinipatia kura, na kazi ile mlinituma Nairobi kuombea nyinyi, nitaendelea kuombea nyinyi mpaka wakati wangu ukifika, tutakuja tuongee. But I want to assure you, this government is doing its best. We may not see it, but one time you will remember His Excellency the President because of the institutions that he has supported in South Imenti and Meru at large. Nkuruki Daktari Mwiti ariuga ituma ni bibingi, na akiuga baria bakubiringa gutikio bomba kwa gicigo mbunge kiawe, nandi akiromba akari bethire bakimugwata mbaru akare thirikarine. Kelele ni mingi, but wale wana kelele, hakuna kitu watatupatia saa hii, na hata kesho sijui atatoa wapi, lakini mimi niko kwa serikali na nitaendelea kukaa kwa serikali kwa sababu ndio itanipatia lami ya kuweka kwa hii barabara. Airport, mi naomba airport huko Mitunguu, tunateremkia hapa kidogo kidogo, dakika 10 tuko Mitunguu Airport. 30 minutes uko Nairobi. Saa hii naenda kukaa kwa barabara masaa 4. 4 hours to Nairobi. Utakwenda airport? Ha? Give me support. I support the government. If there is anybody else, I don't know who can give me to bring to you people. Muthiene, Daktari Mwiti naugite DP Kithure Kindiki nonenie utongeria bwawe ni kiria akuga na kuritaniria ngugi bwega na Rais William Ruto, na akiuga nethirite akimugwata mbaru bubwega. To thank the president for having appointed the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, who is giving him a lot of support without complaint. A leader requires a support. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare. Kungi naku.